Malawi Today. Bungwe la Komesa lauza magulu okhuzidwa ndi chisankho kuti agwirane manja kufuna kukhala ndi chisankho chovomerezeka ndi onse pa 16 September pano. Bungwe la MEC layamikira ndale kusunga bata ndi mtendere chisekulire nyengo yokopa anthu ya kampeni. Nkhani za malonda ndi chuma, kampani ya Eskom yapempha banki yayikulu kuti iwalole kulipiritsa magetsi kampani za migodi ndi zina zogulitsa katundu maiko akunja m'madola. Ndipo mzamasewero bungwe la NAM layamikira thandizo lomwe likufikira masewero amanja kuti lithandiza kutukula ma Queens. Tsopano tupatsireni nkhanizi mwatsatanetsatane. Bungwe la Common Market for Eastern and Southern Africa Komesa lalimbikitsa kugwirana manja pakati pa zipani za ndale ndi nthambi zokhuzidwa pa chisankho pa ntchito yoonetsetsa kuti chisankhochi chidzakhale chovomerezeka. Richard Atwalu, mkulu wa zolimbikitsa mtendere ubungweri, alankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo wa maphunziro a aphunzitsi a omwe angayang'anire chisankho pansi pa bungwe la National Initiative for Civic Education NICE Trust. Pakadali pano mkulu wa bungwe la NICE Public Trust Greg Alindekafe komanso mlangizi wa nkhani za chisankho bungwe la UNDP Isaac Otieno avomerezana zofunika kuchilimika pa ntchito yophunzitsa anthu zakufunika kutenga mbali pa chisankho. Chisomo Chingwalu walemba ripotili. Richard Atwalu, mkulu woona zolimbikitsa mtendere ku bungwe la Komesa, ati bungwe lawo likupereka upangiri wa chisankho woyenerera ku bungwe loona za chisankho la MEC, ndipo nthumwi za bungweli zinafika kale mdziko muno pa 31 March. Iyo ati zonsezi cholinga chake ndi kuonetsetsa kuti chisankho chidzayende bwino. Chisankho chabwino chimagomera pa anthu ogwira ntchito za chisankho okhulupirika. Choncho kuti chisankho chimenechi chiyende bwino, onse omwe akugwira ntchito za chisankho kuphatikiza omwe akupereka uthenga wa chisankho akuyenera kuti akhale okhulupirika pa ntchito. Ife monga Komesa, ntchito yathu ndikuona kuti chisankho chikuchitika motsatira lamulo. Mlangizi pa nkhani za chisankho ku bungwe la UNDP a Isaac Okero Otieno ati kuti chisankhochi chidzayende bwino, magulu osiyanasiyana akuyenera abwere pamodzi polimbikitsa ndondomeko za chisankho. Kumbali ina a Otieno ati kuti anthu ochuluka adzatenge gawo pa chisankhochi pakuyenera kuti onse ogwira ntchito za chisankho achilimike pa ntchito yophunzitsa anthu zakufunika kuponya voti. Kumbali yake mkulu wa bungwe la NICE Public Trust Greg Alindekafe ati bungwe lawo lili ndogwira ntchito yang'anira ntchito za chisankho okwanira mdziko lonse. Aphunzitsa amene akaphunzitse anthu amene akayang'anira zisankho kumdziko mamonitala amenewa ife NICE tika mamonitala okwanira 6,331 mapolling center onse mdziko muno, komanso tikhala ndi mamonitala apadera amene akhale ku 509 amene apatsa zipangizo za makono kuti atha kutumiza uthenga wawo mosavuta. Akondwani Lumwira, mmodzi mwa omwe akutenga gawo pa maphunzirowa, ati apeza luntha lapadera la mmene angagwirire ntchito zawo kudzera pa maphunzirowa. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe, ndine Chisomo Chingwalu. Bungwe loyendetsa chisankho la MEC lati chitsekulire nyengo yovomerezeka ya kampeni. Bungwe linalandira ripoti lonse la ziwawa zokhuzana ndi ndale zomwe ati ndi zabwino. Mneneri wa bungwe la Sangwani Mwafuliro awati izi ndi zopereka chilimbikitso kamba kuti zithandizira kuchotsa mantha pakati pa oponya voti zomwe zingalimbikitsa anthu kuponya voti. Kuchoka Mzuzu Toyera Katswiri ali ndi ripoti. Padutsa masiku 29 kuchokera pomwe bungwe loona za chisankho la MEC linakhazikitsa mwalamulo nthawi ya kampeni, ndipo bungweli layamikira zipani za ndale mdziko muno kamba kusunga bata ndi mtendere pa misonkhano yawo ndi misankhanonso yoyimayima. Mneneri wa bungweli Asangwani Mwafuliro wati izi ndi zabwino, ndipo wapempha zipani za ndale kuti zipitirize kutere kamba kuti zitha kuthandiza kuchotsa mantha a anthu kuti asaponye voti. Amafuliro ananena izi pa maphunziro atolankhani achisankho a mchigawo chakumpoto omwe anatenga nawo mbali anali agulu la atolankhani la Nyika Media Club. Kungoyika chala chawo makira amene ajakatha kwazindikira ndikuonenanso kuti awa ndauji analembesa kwakuti ndikutionetsanso chithunzi chawo sewo chimene analembetsera mkaundula la voti. Koma apaso nditsindike kuti makina amenewa si oponyera voti, si owerengera zosatira. Kalembera amene timapanga oprinta akakhalaponso umodzi wa Malawi Electoral Commission, mmodzi amene timapereka kwa azipani ndi amakandidate. Ndezo sezi ziwiri
zizikagwiritsa ntchito nthawi imodzi. Kukasimikizira pamakina tisimikizirenso mkaundula woprinta wapepala akatero munthu yakupitirira. Izi zitithandizira kuti mwina ngati pangakhale ena amene amafuna kuchenjerapo kuti mwina aponye voti kawiri kapena akaponya voti m'malo mwa wina. Wapa mpando wa Nyika Media Club a Feston Malekezo wayamikira maphunzirowa ponena kuti nkhani zabodza ndi zina zongopeka zimakhudza kwambiri zisankho za dziko. Chilunga patwa nkhani titi ndi udindo waukulu onesesa kuti uthenga umene tikuwulusa uthenga umene tikulemba mawayilesi mwathu ka pa television ka manyuzipepa mwathu even pa internet ndi ukhawo umene uli olondola popeza kuti zimene zizathandizire kunena kuti ovota azavotere munthu amene akupereka mfundo based on zoona zenizeni osati zongofuna kuyipisa wena. Kwatsala masiku 33 kuti Malawi apite kukaponya voti pa 16 September ndipo kwatsala masiku 31 kuti kampeni ithe. Malo mwa Zodiac Nzuzu ndine Toyera Katswiri. Pakali pano bungwe la Malawi Electoral Commission MEC latulutsa mndandanda wa anthu 1484 omwe awavomereza kuti adzapikisane pa udindo wa phungu wa nyumba ya malamulo pa chisankho cha pa 16 September. Mu uthenga omwe bungwe latulutsa anthu anda omwe adzatenge nawo mbali pa chisankho cha pa 16 September kuyimira zipani komanso ngati oyima pawokha. Mneneri wa bungwe la akatswiri pandale la Political Science Association Mavuto Bamusi ati kukwera kwa chiwerengero cha anthu ofuna maudindo zikusonyeza kukhwima pandale koma adandaula ndi mchitidwe wa andale ena amene wati ndi adyera chabe. Tindi ripoti omwe alemba Pitira. Kuonetsera kukhwima pandale za dziko lino komanso kupereka mwayi kwa nzika kuti zidzasankhe anthu amene zikuwafuna. Komabe mneneri wa bungwe la Mavuto Bamusi wati ali ndi nkhawa kuti anthu ena amene akufuna kuti adzapikisane nawo pa chisankhochi akungofuna maudindo kuti awapindulire mmoyo wawo osati anthu amene akhale akuwasankha. Ambiri mwa azisogoleri amene alipo kwambiri kuti akusogoza zolinga zongofuna kuzisangalatsa iwo okha, selfish interest pa Chingerezi. Tikhonza kupenekera kukhanizira kuti mwina kutheka kuti ambiriwa ena mwa anthu amene akupikisana nawo pa anthu amenewa akungofuna kuzagwiritsa ntchito udindo mwina akazapambana chisankho kugwiritsa ntchito udindo umenewo pa zifukwa zofuna kupititsa patsogolo mabizinesi a iwo eni. Wapampando wa bungwe la Public Affairs Committee PAC Monsignor Patrick Tawale wati kusachita bwino kwa aphungu mbuyomo kutha kukhala kumene kwachititsa kuti chiwerengerochi chichuluke ndipo wapempha anthuwa kuti ayike miyoyo ya nzika patsogolo osati zofuna zawo. Akamachita kampeni choncha akakhala kuti akunena zakufuna kwawo maona kuti ambiri mwa iwo imakhala nkhani choti amayankhula zabwino kwambiri koma tikaona kuti tsopano alowa mu udindo timaona kuti zimakhala zovuta kuti anthu amenewa atsatire zimene amaonjeza pa campaign. Ndandanda wa anthu amene bungwe la MEC lawavomereza kuti adzapikisane pa chisankho cha phungu wa nyumba ya malamulo ukudza pamene bungweli linavomerezanso ndandanda wa anthu amene adzapikisane pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko. Pira Ntambala kuwerenga ripoti imenero. Gulu loyimira amayi ndi asungwana omwe ali ndi ulumali la Disabled Women in Development DIWODE lapempha ndale kuti pomwe akuchititsa misonkhano yokopa anthu pokonzekera chisankho cha pa 16 September aonesetse kuti malo omwe akuchitira misonkhano ndofikirika kwa omwe ali ndi ulumali. Mkulu wa bungwe Asigere Kasasi atinso andalewa aonesetse kuti mauthenga awo akufikira anthu omwe ali ndi ulumali osiyanasiyana. Kasima Urban ndi ripoti ili. Mkulu wa bungwe la Disabled Women in Development Asigere Kasasi wati magulu okhudzidwa ndi zachisankho kuphatikizapo bungwe la MEC aonesetse kuti anthu omwe ali ndi ulumali kuphatikizapo amayi komanso asungwana ali ndi mwayi otsatira bwinobwino mmene kampeni komanso zonse zokhudza chisankhozi zikuyendera. Iwo ati mwachitsanzo zipani za ndale komanso ena omwe akupikisana pa chisankho chomwe chikudzachi aonesetse kuti malo omwe akuchitira misonkhano yawo ndi ofikirika ndi anthu aulumali komanso aonesetse kuti anthu omwe ali ndi vuto lakusaona komanso kumva akupeza uthenga okhudza za chisankho. Makamaka tikuyang'ana nkhani ya malo amene amapangikira misonkhano yathu kuno liko ndi malowa ndi ofikirika
kodi pakapita munthu amene ali pa wheelchair akafika kumalo kumeneko. Mneneri wa bungwe la Malawi Council for Disability Affairs Makoda Harriet Kachimanga wagwirizana ndi zomwe akasasi anena, ndipo ati bungweli ndilokhutira ndi chiwerengero cha anthu omwe ali ndi ulumali omwe akupikisana nawo pa chisankho chikudzachi. Wapampando wa bungwe loyimira zipani za ndale la Center for Multi-Party Democracy CMD Ben Chakame ngakhale wati zipani za ndale zikuchita kumbali yake pofuna kuonesetsa kuti anthu omwe ali ndi ulumali akupeza uthenga onse mosavuta. Watiti ndikofunika kuti nthambi monga NICE komanso bungwe la MEC alimbikitse kuphunzitsa magulu onse kuphatikizapo anthu aulumali zokhuza chisankho. Koma ngati zipani ifeyo ndithu mayesesa ndithu kuti zimenezi zizitsatira ndipo tiwathandize anthu amenewa. Anthu aulumali okwana 80 ndi omwe aonetsa chidwi chofuna kupikisana nawo pa chisankho chikubwerachi ngati aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala malinga ndi bungwe la Makoda. Mwa anthuwa amayi asanu ndi awiri akupikisana pa udindo wa phungu wa nyumba ya malamulo komanso 16 akupikisana ngati makhansala. M'malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre ndine Kasim Aubi. Mukumvera nkhani pano pa Zodiac, tikumbutsani mitu ya nkhani zisanapitirire. Nkhani za malonda ndi chuma, kampani ya Eskom yapempha banki yaikulu kuti walole kulipiritsa magetsi kampani za migodi ndi zina zogulitsa katundu maiko akunja m'madola. Bungwe la Komesa lauza magulu okhuzidwa ndi chisankho kuti agwirane manja kufuna kukhala ndi chisankho chovomerezeka ndi onse pa 16 September. Bungwe la MEC layamikira ndale posunga bata ndi mtendere chitsekulireni nyengo yokopa anthu ya kampeni. Ndipo mzamasewero bungwe la NAM layamikira thandizo lomwe likufikira masewero amanja kuti lizithandiza kutukula maqueens. Popitirira ndi nkhanizi, bungwe lona za malonda la Malawi Confederation of Chambers of Commerce MCCCI lati chionetsero cha zaulimi cha chaka chino chidzachitika kuyambira pa 28 mpaka pa 30 mwezi uno mu mzinda wa Blantyre polunjika kulimbikitsa njira zamakono zaulimi pofuna kutukula chuma cha dziko lino. Mmodzi mwa akuluakulu bungwe la MCCCI Awezi Mngoni wauza atolankhani mu mzinda wa Blantyre kuti ulimi wamakono ndi njira yokhayo yodalirika kuti dziko lino lizikhala kuzidalira pa chuma. Kuchoka Blantyre, Christopher Sanda ali ndi ripoti. Bungwe la Malawi Confederation of Chambers of Commerce and Industry ndi unduna wona za ulimi ati dziko lino limakhala ndi chionetso cha za ulimi kuti alimi ndi magulu osiyanasiyana akhale ndi mpata wopeza upangiri watsopano wolimbikitsira ulimi. Mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la MCCCI Awezi Mngoni ati chionetsero cha chaka chino chidzachitika kuyambira pa 28 mpaka pa 30 August Uchichiri Trade Fair mu mzinda wa Blantyre. Iwo ati chionetserochi chilunjika kwambiri kulimbikitsa njira zamakono za ulimi pofuna kutukula chuma cha dziko lino. Chionetsero cha za ulimi cha chaka chino tachikonza kuti chikuyamba pa Thursday pa 28 August tizamaliza loweruka pa 30 ndipo pa fair imeneyi tikuyang'ana za kupitisa patsogolo nkhani za chuma kudzera mu ulimi wamakono. Ulimi wamakono ndikutanthauzire kuti tichoke ku mmene timachitira zinthu nthawi zonse songodikira mvula kuti tilime, koma kuti tigwiritse ntchito ulimi wa nthirira, komanso tione kuti tingagwiritse ntchito zipangizo zanji kuti tizilima zochulukirapo kusiyana ndi mmene timapangira pano. Ndi chaka chinonso kukhala mabungwe ena omwe amapereka kuchithandizo kwa alimi monga ngati kuwapatsa ndalama zogulira zipangizo zimenezi za ulimi wa nthirira komanso ngongole zosiyanasiyana zokuti apange mabhizinesi awo ngati alimi. Mabungwe ndi kampani 79 alembetsa kale poonetsa chidwi chawo chofuna kutenga nawo mbali pa chionetso cha zaulimi cha chaka chino. M'malo mwa Zodiac ndine Christopher Sande. Kampani yogulitsa magetsi ya Eskom yati kufuna kuyamba kugulitsa magetsiwa ma US dollar kampani zokumba miyala ya mtengo wapatali ndi zina zomwe zimagulitsa katundu wawo m'maiko akunja. Mkulu wa kampani ya Eskom akamwamba kumwenda wati kampani ikukakamizika kugula magetsi ma US dollars koma imagulitsa m'makwacha. Iza kumwenda ati zikuchititsa kuti asamapeze phindu ndipo pano pomwe akuyembekeza kupereka 5 million US dollars za ku America polumikitsa magetsi kuchoka mdziko la Mozambique pamene apepereka pempholi. Alex Banda ali ndi nkhani yonse. Mkulu wa kampani ya Eskom akankwamba kumwenda ati kampani
ikukumanatu ni mavuto makamaka mu ndondomeko yomwe ikugwiritsa ntchito polipiritsa anthu magetsi. Akumwenda ati kampani imagula magetsi kuchokeratu kwa kampani zogulitsa magetsi ma US dollar ndipo imagulitsa m'Malawi kwacha. Nde tinapempha Reserve Bank kunaona kuti polisi ungatheki migodi imene abwerayi ndi anzathu amene amagulitsa katundu kunja ngati airovo kuti atilole azitilipira m'madollars. Kuti ifeso ndamaniza zitagulira zinthu pamene zathu ndino chika magesi Malawi isapite uvuti paonanso kuti ifoti kubwera Malawi Mozambique ikhale ndama zokwanira. Katswiri pa nkhani za mphamvu Dr. Grant Malunga wayikira kumbuyo ganizo la kampani ya Eskom ponena kuti ithandiziratu kuti ntchito zomwe Eskom imagwira komanso pogwiritsa ntchito ndalama zakunja kugula katundu kuthandizire kukweza phindu lake. Patsogolo pano chikhala ndi kufunikira kufuna Eskom kuti izilipira magetsi amene akuyitanitsa kunja ngati ku Mozambique ku Zambia m'madollars. Ndiyeno magetsi amenewo ndi amene azidapangisa ntchito ngati za migodi kukhala zodalirika komanso kukhala ndi magetsi osazimazima. Dziko la Malawi pakadali pano likufunatu magetsi osachepera 400 megawatts ndipo kuchepekedwa kwa kampani za mdziko muno kukuchititsa kampani ya Eskom kuti iyambe kupita m'mayiko ena kupeza magetsi. Izi mwachitsanzo zachititsa kuti kampani ya Eskom ilo mgwirizano ndi dziko la Mozambique kuti itenge magetsi okwana 50 megawatts pansi pa Mozambique Malawi Interconnector Project pansi pa ndondomeko ya Southern Africa Power Pool. Koma poyankhapo mkulu wa kampani ya Igenco Dr. Maxon Chitao wati kampani ya Igenco ikugwira ntchito yofuna kukonzanso malo akapichira omwe makina ake opangira magetsi lachinayi. Kampani ya Eskom ndi Igenco inakoza msonkhano wa atolankhani pomwe anadziwitsa anthu kuti malo opukusira nyesi za magetsi a Tedzani 1 komanso Tedzani 2 ndi kapichira awonongeka zomwe zachititsa kuti 80 megawatts isapezeke. Izi zikuchititsanso kuti magetsi adzizimazima. Malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Alex Banda. Anthu ena omwe analemba mayeso a JCE lero anaona zotsatira za mayeso awo kudzera pa tsamba la Maneb ngakhale kuti boma sinalengeze zotsatira za mayesowa komanso Standard 8. Zodiac yatsimikiza kugwiritsa ntchito namba ya mayeso ya ophunzira wina yomwe analemba mayesowa ndipo yakwanitsa kupeza zotsatira za ophunzirayo. Kwa mneneri wa bungwe la Maneb Angela Kachitigu akana izi ponena kuti palibe amene waona zotsatira zake. Unduna ona za maphunziro aku primary ndi secondary komanso bungwe la Maneb sinalengeze zotsatira za mayeso Standard 8 komanso Form 2 wa JCE. Mayeso chaka cha 2025 omwe tinalembetsa kuyambira mu May tinamaliza mu Juni sanatuluke pakadali pano. Zotsatira za mayeso zitatuluka timalengezesa kudzera njira zosiyana-siyana. Timakhala ndi atolankhani komanso timatulutsa chikalata chofotokozera kuti zotsatira za mayeso zatuluka. Zimenezo ndizabodza. Mayeso athu angati a Maneb sanatuluke. Mneneri wa Maneb Angela Kachitigu ndipo katswiri pa nkhani za maphunziro a Benedicto Kondowe wati izi zangosonyeza kuti chitetezo chokhuza mayesowa sichinaende bwino. Sindike kunena kuti ndizodandaulitsa kwambiri kuti zateromo kutanthauza kuti system ya Maneb ili ndi vuto chifukwa tikudziwa kuti akamapanga upload akamayika information pa website yawo sikuti nthawi imene akuyika information anthu amakhala kuona information imaonedwa akamaliza kutanthauza kuti pena pache sadapange maupangiri umene umayenera uchitike monga mmene Maneb amachitira. Izi kutanthauza kuti nkhani zokhuza chitetezo cha system sizasatidwe ndipo chake mwina zinthu zinali mmene zachitikiramo. Kufotokoza kumene unduna kunena kuti hayi akamayika information mwina zotere zimachitika ndikoyamba kuti zimene zachitika kuti mwina asanamalize zapezeka kuti asanalengeze kunena kuti zosatira za mayeso zatuluka anthu ayamba kale kuona. Ndiye mwina mwachidule tinene kuti pakhale kuvomereza kuti zinthu sizinayende mmene zimayenera kukhalire ndipo pakhale ndondomeko zokonza.
katswiri pa nkhani za maphunziro a Benedicto Kondowe mzamasewero bungwe loyendetsa mpira wa manja wa amayi netball lati kubwera kwa kampani zimene zikuthandiza masewerowa nkofunikira kwambiri pomanganso timu yamphamvu ya Queens komanso kukhazikitsa matimu achisodzera. Mlembi wamkulu wa Netball Association of Malawi NAM Yamikani Khungwa Kauma watiuza kuti thandizo la kampani zili kupereka chitsimikizo choti osewera akhala kusewera kwa chaka chonse zimene zilimbikitse mpikisano waukulu pakati pawo kuti adzisewera mu timu ya Queens. Sambanda ali ndi nkhani yonse. Mlembi wamkulu wa bungwe la Netball Association of Malawi NAM Yamikani Khungwa Kauma wati kubwera kwa kampani zimene zikuthandiza masewero a mpira wa manja kwapherezera khama limene bungwe linayikapo kuti boma ndi kampanizi ziyambenso kulikhulupirira patadutsa zaka zingapo masewero akuvutika kupeza thandizo kamba kuti ntchito zina sizimayenda bwino. Pakadali pano kampani ya Rainbow Paints Limited imapereka ndalama za ligi ya chigawo chakumwera, kampani ya Malawi Properties Investment Mpiko imathandiza ligi ya Gateway More Netball Challenge mchigawo chapakati, pamene nduna ya zamalonda Engineer Vitumbiko Mumba inapereka 75 million kwacha za ligi ya kuchigawo chakumpoto mu zaka zitatu zikubwerazi. Kampani zinaso zikulu Nico Insurance ndi FDH Bank zinalowanso mmigwirizano ya zaka zitatu ndi bungwe la NAM ndipo zinapereka ndalama zopyola 1 billion kwacha za mipikisano imene ndime zake zachipulula zinayamba kale. Akhungwa Kauma ati apa kumanganso timu ya Malawi Queens sikukhala kuvuta kamba kuti osewera ali ndi chitsimikizo chosewera kwa chaka chonse zimenenso zipangitse kuti mpikisano kale waukulu pakati pawo. Zatichitira ubwino ngati Fair Netball Association of Malawi chifukwa chonena kuti plan yathu ya rebuilding ikutheka ndithu ndi player yekha amene angachite bwino akumenya mipira pafupi tikuthandizira kuti timu yathu ya dziko lino kuyambira ya under 21 komanso senior team kuti ikhale timu yamphamvu kwambiri. Chochita atsikana ndithu chapezeka kuwapatsa mphamvu masomphenya onena kuti adzathe kuyimira timu ya dziko lino kunja angakhale m'Malawi momwe. Pakadali pano matimu a Tigresses ndi Symphonets akumana lowero kali kudzali pa bwalo la Blantyre Youth Center masewero otsegulira mpikisano wa FDH Bank Netball Premier League umene ukhale wa matimu 12 ndipo ndime yake yachipulula inachitika kale miyezi 2 yapitayo ku Lilongwe. Nkhani imeneyonso tafika pa mtsiriziro pa nkhanizi koma tisanasiyane lonenso mitu yake. Bungwe la Komesa lauza magulu okhuzidwa ndi chisankho kuti agwirane manja pofuna kukhala ndi chisankho chovomerezeka ndi onse pa 16 September pano. Bungwe la MEC layamikira andale posunga bata ndi mtendere isikulire nyengo yokopa anthu ya kampeni. Nkhani za malonda ndi chuma kampani ya Eskom yapempha banki yayikulu kuti iwalole kulipitsa magetsi kampani za migodi ndi zina zogulitsa katundu maiko akunja m'madola. Ndipo zamasewero bungwe la NAM layamikira thandizo lomwe likufikira masewero amanja kuti lithandiza kutukula ma Queens.